jaleh nan buliah ditampuah pulang, basipaik mintak ka Angku. Kiro-kiro itu, Bu. Lah sampai, Ngku. Samaso nan tadi ambo lah tingga jo mupakaik, angku lah pai jo parundiangan di pihak badan diri angku lah dapek kato sabulan kato kini tu. Alhamdulillah kini tu, kok kandak lai ka bari pintak lai ka palakukan, siang lah bari tarang lah bulan. Kan baitu nah lalu, Ngku. Kok baitu bunyi danga rupo diliek, kok sikit buliah kurang batukuak, Ngku, ah. Kabake ulu tua, jo bana jo sampai ka ulu tua. Sampai ka ulu. Sungguahpun udo surang nan baangkekkan tangan, basusun jari nan sapuluah. Mangko nak sarapeknyo lah niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah, alim ulama cadiak pandai. Taruih ka alek nan pai satampuah, pulang sabana suruik ka tampek ambo mangarah mangantakan buah pasambahan. Hanyo doh. Bukan pulo ambo raso malampau jo malinteh di hadapan niniak jo mamak silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek karano lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik, mangko dek ambo tabiknyo buah pasambahan. Adopun buah pasambahan nan ambo sampaian ka Bundo baitu, di pihak niniak jo mamak alek nan pai satampuah pulang sabana suruik, karano jauah alah bajalan, ampia alah baturuik. Janjang tatagak alah batingkek, banua nan dagun alah batapiak, lapiak takambang alah bakaduduaki. Alhamdulillah, lah baduduak kira. Limbah daripado itu, pandang jauah dilayangkan, pandang ampia ditukiakkan, dilayangkan pandangan nan jauah, niniak jo mamak nan alah hadir. Ditukiakkan pandangan nan ampia tantang hidangan nan ka tangah, rasonyo iyo alah salamaik samparono. Tinggi gunuang gadang harapan di kami, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Bamurah ati malah kironyo niniak jo mamak alek nan pai satampuah pulang sabana suruik. Samo-samo mamakan nasi nan alah balatakan, samo-samo maminum aia nan alah taisikan, supayo niaik nan sampai kaua nan dapek. Itulah buah kabanaran nan ambo sampaikan kabake niniak jo mamak alek nan pai satampuah pulang sabana suruik. Lalu di mana kabake urang tua? Baiak, ambo, Ustaz. Mas, ambo. Biaso aja, ambo. Singkat, tamaso ari nan kini, ari payah kutiko kawan anjuang mangajak di sini. Sawah tatagak di takambang di tibo. Sanang lah raso ati sapakan. Tembak keluarga kini. Alek nan disaru lah datang, dipanggia lah tibo. Jauah iyo di bajalan, ampia iyo di baturuik. Bando batingkek batapiak, tingkek takambang lah baturuik. Sanang lah raso ati sapakan. Di lembah paduto kini, pandang jauah lah samo ka talayangan, pandang ampia lah samo ka tatukiak, tatukiak pandang ka nan ampia, tantang hidangan nan ka tangah. Nasi lah talatak, aia taisi, langkok jo sapaminangan. Susun dulu di tampak sila, tanah di pantai sanyo. Bapintaan silang pangka karajo pokok kapado niniak jo mamak pangulu nan gadang basa batuah sato ade nan pai satampuah pulang sabana itu. Nasi talatak samo kito makan, aia taisi samo kito minum, supayo niaik nan sampai kaua dalam kito bana buah tu. Bana lalu tu. Mas Tuan Gido. Biaso jo maliek ade Tuan Gido, kato surang babunyi, kato basamo bayuakan, dek karano alek nan pai satampuah pulang sabana itu. Dek duduak samo randah, tak samparangan, ibo jo kato bajalan mamulang nanti jo Tuan Gido, nan kajo kawan di dalam badan Tuan Gido. Sampai tu, tu. Sakiro-kiro. Manyo tu. Ya. Perlu nan manjadi buah kabanaran di ulu tadi tu, kato surang babulek, kato basamo dipaiyokan. Iyo. Buah di kato basamo tadi tu, dek ulu tadi tu, niniak jo mamak alek nan pai satampuah pulang sabana suruik. Dek ado duo batigo, dek ulu ka dibaok pulo, kato jo mupakaik mananti ambo sakutiko, kan itu bana lalu nyo tu. Sudah bana tibo. Kalau jo mupakaik tu, supayo mananti ambo tu. Insya Allah, bana tu. Baliau kuasa. Ambo, Ustaz. Ya, bana sudah, Ambo. Kita lah.